ile birlikte tamamladık. NATO'nun tarihindeki en önemli zirvelerden birini böylece başarıyla neticelendirdik. Zirve, müttefiklerin mevcut meydan okumalar karşısında birlik ve dayanışma anlayışının teyit edilmesine vesile oldu. Öncelikle kral yönelik bir vizyon oluşturmamız için önemli bir fırsat oluşturdu. İttifakımızın Ukrayna'ya desteği tamdır. Fakat bu desteğimizi bir barış vizyonuyla birlikte ortaya koymalı, insani dramın, yıkımın ve gözyaşının bir an önce durdurulması için çaba göstermeliyiz. Kalıcı bir ateşkesin sağlanmasına dönük diplomatik girişimlerimizi yoğunlaştırmalıyız. Zirvenin dün gerçekleştirdiğimiz ilk oturumunda Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski bizlere video mesajla hitap etti. Sürecin başından itibaren kendisiyle yakın diyaloğumu sürdürüyor. Aynı zamanda bildiğiniz üzere Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'le de düzenli temas halindeyim. Tüm bu çabalarımız kalıcı barışın yolunu açacak adımların atılması içindir. Çatışmalar uzadıkça maalesef can kayıpları ve yıkım da artmaktadır. Savaşın başta enflasyon olmak üzere küresel ekonomideki olumsuz yansımalarını hepimiz hissediyoruz. Türkiye olarak adil bir barışın kaybedeninin olmayacağına inanıyoruz. İstanbul süreciyle yaşanan umutları daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin sorumluluk üstlenen, tüm taraflarla konuşabilen, elini taşın altına koyan bir müttefik olarak oynadığı rolün NATO için de takdirle karşılandığını bir kez daha memnuniyetle gördük. Buradaki temaslarımızda savaşın başından bu yana önceliklerimiz, bu öncelikler arasında yer alan krizin insani etkilerinin en aza indirilmesi, ateşkesin ivedilikle temini yönündeki girişimlerimiz hakkında bilgi verdi. Ukrayna tahılının Karadeniz'deki limanlardan ihraç edilmesine yönelik Birleşmiş Milletler'in planına ilişkin katkılarımızı paylaştık. Birleşmiş Milletler'in ve tarafların katılacakları dörtlü toplantıyı İstanbul'da en kısa zamanda düzenlemeye matuf çabalarımızdan bahsettik. Değerli basın mensupları, zirvede uluslararası kamuoyunun en çok ilgisini çeken belgelerden biri, dün kabul ettiğimiz yeni stratejik konsept oldu. 2010 Lisbon zirvesinde kabul edilen stratejik konseptin yerini alacak olan bu yeni belge, NATO'nun temelini oluşturan birlik ve dayanışma ilkelerinin önemini bir kez daha teyit etmiştir. İttifakın gelecekteki güvenlik ortamına kendini adapte etmesine yönelik bir vizyon ortaya koymuş. Bu sene ittifaka katılımının 70. yılını kutlayan ve NATO içinde oynadığı etkin rol ve verdiği kapsamlı katkılarla müttefiklik ruhuna her zaman uygun hareket eden Türkiye, şüphesiz gelecek vizyonunda da söz sahibi müttefikler arasında yer alacak. Stratejik konsepte terörizmin en ciddi asimetrik tehdit olarak tanınması ve NATO'nun
terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadele yönündeki kararlılığının ortaya konulması elbette önemlidir. Ancak bu kararlılık kağıt üzerinde kalmamalı. Fiiliyatta terör örgütleri arasında hiçbir ayrıma gidilmeden mücadelenin tam bir dayanışma içinde sürdürülmesi zaruridir. Oturumlardaki hitaplarımda ve ikili temaslarımda bu konunun Türkiye için nedenli büyük hassasiyet arz ettiğini özellikle vurguladım. Ayrıca bunun sadece bizim değil, NATO'nun da meselesi olduğuna işaret ettim. Masumların canları ve kanları üzerinden İkbal devşirmeye çalışan cinayet şebekeleri hepimizin ortak düşmanı. Bugün bize karşı kullanılan silahların yarın başka müttefiklerimize karşı kullanılmayacağının hiçbir garantisi yok. Tarih bize bu tür ihmalkarlıkların daha sonra ölümcül tehditler olarak muhataplarına geri döndüğünü göstermiştir. If we fail to observe the situation for what it is, these negligences will come back to us in the form of very fatal threats. Sergiledikleri pervasızlıklar in the last couple of days, we have seen terrorist organizations such as PKK and its affiliates which demonstrate an unprecedented reaction without considering anything else, and it's a clear confirmation as to what I'm talking about. It's just like a malignant tumor that is growing every day, and it's threatening social peace, stability and security, and that we have to get rid of this tumor once and for all. We have very strongly underlined the message, and we conveyed this message strongly, that we want our allies to support us not only through words but also through actions. And we've had the opportunity to watch a video where we have shown Turkey's long-lasting struggle against terrorism, which is very resolved and which is very committed. Thus, the bloody faces of PKK, PYD, FETÖ and Daesh had been shown to all of our interlocutors. Where we stand today, we have to see this fact for what it is. NATO'nun güvenilirliğini ve inandırıcılığını korumak istiyorsak, müttefikler olarak terörün tüm tezahürleriyle mücadelede daha net, tutarlı ve samimi adımlar atmamız şart. Terörün finansmanı ile militan devşirme faaliyetlerinin engellenmesi bu mücadelenin ayrılmaz bir parçasıdır. Yaklaşık 40 yıldır bölücü terörle mücadele eden, binlerce evladını teröre kurban vermiş bir ülke olarak oyalamalara tahammülümüz kalmamıştır. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik başvuruları bağlamında yaşananlar, Türkiye'nin bu konudaki kırmızı çizgilerini ortaya koymuştur. İlk günden itibaren hassasiyetlerimizi ifade ederek yapıcı ama kararlı bir tutum sergiledik. Salı günü Sayın Genel Sekreter'in kolaylaştırıcılığında İsveç ve Finlandiya liderleriyle dörtlü zirvemizi gerçekleştirdik. İmzalanan mutabakat muhtırasını Türkiye'nin hassasiyetlerinin anlaşıldığının bir işareti olarak görüyoruz. Elbette which shows us that Turkey's concerns had been appreciated and understood. Of course, this is a beginning. This is an inception. It's an invitation. But what matters most is to keep the promises. Bundan sonraki süreçte muhtırada kayıtlı hususların uygulamasını titizlikle takip edecek, adımlarımızı da buna göre atacağız. Değerli basın mensupları, özellikle diplomasiye bir tarafın kazanıp diğer tarafın kaybettiği sıfır toplamlı bir oyun nazarıyla bakmak yanlıştır. Bilakis diplomasiyi bizleri ortak paydaya ulaştıracak en kestirme, en garanti yol olarak görmek gerekir. Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında imzalanan muhtıraya bu zaviyeden bakılmasının daha doğru olacağına inanıyor ve ben de böyle anlıyorum.
the developments. Hiç And that's şüphesiz how I believe it's going to bu be. mıhtıra With no Türkiye ve doubt, this milletimiz açısından memorandum zorlu müzakere a sürecinden sonra diplomatic triumph elde that edilmiş was accomplished diplomatik after bir a zafer. very trying period of negotiations muhtırayla for Turkey Türkiye, and for our nation. PKK With the ve trilateral uzantılarıyla memorandum, we are going to mücadelede observe a full tam cooperation işbirliği, in fighting against PKK and its terörizmin affiliates. tüm biçim ve We will see full tezahürleriyle solidarity in mücadelede fighting against all dayanışma, forms and all types of terrorism that PYD, would reveal themselves. YPG ve A FETÖ'ye commitment that no destek longer a support will be sağlamama provided taahhüdü. to PYD, YPG and Savunma FETÖ. sanayi alanında ambargo Also, a ve pledge to kısıtlamalara increase cooperation gidilmemesiyle with the işbirliğinin eradication of embargoes artırılması. imposed upon us in the defense İsveç ve industry Finlandiya'nın and the terörizmle elimination of mücadele restrictions. ve savunma sanayi konularındaki A pledge ulusal provided by mevzuatlarını Sweden and ve Finland that they were uygulamalarını going to tadil etme revisit sözü. and tailor their Terör suçlularının iadesi konusunda local somut legislations adımlar and their atılması ve implementations ikili in düzeyde fighting against hukuki terrorism düzenlemeler and yapılması defense industry ki exports. İsveç'in There are going verilmiş to be olan sözü concrete şudur: steps taken forward for the 73 extradition of teröristin terrorist criminals. Türkiye'ye Sweden iadesi. already pledged the extradition of PKK 73 ve terrorists to Turkey. uzantılarının para toplama ile eleman devşirme faaliyetlerinin There was a yasaklanması pledge about the ve bunların banning of soruşturulması. revenues Türkiye'ye collected yönelik by PKK terör and its propagandasının affiliates and engellenmesi the hususlarında recruitment of new members and the somut investigation of such ve attempts from now sağlam on. garantiler almış. And we have received Bu strong adımların and uygulamasını resolved denetlemek guarantees üzere that adalet, terrorist propaganda against istihbarat Turkey ve will be güvenlik kurumlarının stopped once katılımıyla and for all. daimi In order ortak to mekanizma examine the kurulması implementation of kararlaştırılmıştır. these pledges, we have decided that we are going to establish Finlandiya a ve common İsveç, mechanism daimi in order yapılandırılmış to işbirliği süreci welcome different PESCO stakeholders dahil from different parties. Avrupa Birliği Finland and güvenlik Sweden, mekanizmalarına including PESCO ülkemizin en and other geniş şekilde European Union security katılımını mechanisms destekleyeceğini will beyan support etmiştir. Turkey's full partnership Böylece in the widest sense Türkiye'nin possible. ilk günden itibaren dile From getirdiği the first day on, we have hassasiyetlerin always been tamamı talking about our sensitivities, and all üçlü of those muhtıraya sensitivities had been stated girmiştir. clearly in the Türkiye ve trilateral NATO ile memorandum. birlikte Along with bu Turkey and muhtıranın NATO, kazananı aynı Finland and zamanda Sweden have both İsveç became ve very Finlandiya triumphant in the halkları. signing of this memorandum as well, Terörle along mücadele with the yönünde people of atılacak these countries. her müsbet Every adım concrete bu step that we take ülkelerin forward barış, in fighting terrorism huzur ve will güvenliğine contribute katkı tremendously to the yapacak. peace, prosperity and security of Kıymetli these basın nations. mensupları, Distinguished members of the press, zirve toplantılarında ve during marjında the summit birçok devlet sessions and ve within the hükümet margin of başkanıyla this da gathering, bir I've had araya the chance to gelme get together fırsatı with buldum. many of the heads of states Bu and governments, çerçevede and within that NATO framework, Genel Sekreteri Sayın we have Stoltenberg, undertaken our Finlandiya Cumhurbaşkanı Quartet Sayın Summit with the participation Niinisto of NATO ve Secretary İsveç General Mr. Başbakanı Stoltenberg, Sayın the President of Anderson ile Finland, Mr. Niinisto, dörtlü and the zirvemizi Swedish Prime Minister, gerçekleştirdik. Ms. Anderson. Zirvemizin yanı sıra And right next to our Fransa summit, Cumhurbaşkanı Sayın we've had Macron, bilateral Birleşik Krallık meetings Başbakanı with Sayın Johnson, the President of France, Avrupa Mr. Birliği Macron, Konseyi Başkanı the Sayın Prime Minister Michel, of the UK, Mr. Boris Amerika Johnson, Birleşik Devletleri Başkanı the Sayın EU Council Biden, President Mr. Avusturya Michel, Federal Şansölyesi the President of the Sayın United States, Nehammer, Mr. Biden, İspanya and the Hükümeti Federal Başkanı Chancellor Sayın of Sanchez, Austria, Mr. Nehammer, Almanya the Prime Federal Minister of Şansölyesi Spain, Mr. Sayın Pedro Sanchez, Schulz, the Federal Hollanda Chancellor of Başbakanı Germany, Mr. Sayın Schulz, Rutte, as well as Romanya the Prime Cumhurbaşkanı Minister of Sayın Netherlands, Iohannis Mr. Rutte, ve Güney the Kore President of Cumhurbaşkanı Romania, Mr. Sayın Iohannis, Yoon ile and görüşmelerimiz President oldu. Sayın Yoon of South Africa. Keza toplantılar And sırasında during these meetings Macaristan and during ve these Karadağ discussions, we've had the liderleri chance dahil to pek çok casually devlet talk to başkanıyla many leaders, sohbet ettik. including Bu the leader of görüşmelerde Hungary and Montenegro. mevkidaşlarımla During these ağırlıklı olarak discussions and during these casual Ukrayna'daki talks, we've managed to gelişmeleri ele talk aldık. about the developments taking place in İttifak Ukraine with our gündemi çerçevesinde counterparts, fikir and we have takipçisi exchanged our opinions within the gerçekleştirdik. framework of the agenda of the Ayrıca alliance, as well as İkili gündemimizdeki we've managed to konuları talk about farklı different yönleriyle issues within değerlendirdik. our bilateral agendas in Zirveyle different dimensions. Türkiye'nin 70 yıldır NATO üyesi olan
İttifakın en As büyük the fifth ikinci country ordusuna providing sahip, the highest, one of harekat the ve highest misyonlara en contributions fazla katkı to veren NATO, 5. having ülkesi the olarak second largest NATO'nun army of dününde the ve organization, bugününde and olduğu that has gibi been a member of the geleceğinde de NATO söz organization for the sahibi last 70 olacağı years. bir kez daha Turkey açıkça is undoubtedly görülmüş. going to have a say in the Biz future of NATO, just like it did kendi in the bağımsız past, dış and it's been politikamızı clearly izlerken observed by all of the müttefiklik ruhu participants. içinde While we NATO'ya shall be leading our gerekli katkıları independent foreign vermeye policy and devam sovereign ediyoruz. foreign policy, we will keep on Müttefiklerimizden providing all de forms of aynı contributions samimi and support to dayanışmayı NATO within the spirit görmek of istiyoruz. alliance, and we would like to see the same Madrid solidarity zirvesinin from all of our bu noktada allies. yeni I bir hope and pray dönemin that this will be the kapılarını turning of a new aralamasını tide temenni that we have ediyoruz. observed within the Bu düşüncelerle Madrid summit. With these thoughts in zirvemizin mind, I hope and pray that this hayırlara summit will yield the vesile most olmasını auspicious diliyor. results for all of us, and I would Sizleri like to salute you all with tekrar love and respect. saygıyla selamlıyorum. Mr. President, James Bays from Al Jazeera English. You talked about your plans for a deal to get the grain out of Ukraine. Can you tell us how that plan is going to work, how close you are to a deal, and when you plan next to speak to President Putin? Gerek Sayın Putin'le, Whether it gerek be Mr. Sayın Putin Zelenski'yle or Mr. bu Zelensky, hafta sonu I veya believe önümüzdeki hafta this weekend başında or the beginning of telefon diplomasimizi next week, sürdürmeye we gayret will edeceğiz. sustain a telephone diplomacy. Başlamış olan zaten bir yol haritamız There is var. already a Kendileriyle roadmap which is görüşmek emerging, suretiyle and after bir an having önce talked to them, bu as soon koridoru as possible, we are işletmeye going to çalışacağız. render this Bizim corridor, if you 20 will, kadar operational. bölgede We have gemilerimiz about var 20 ships ve bu docked in the gemilerle de region, and with bu these ships, ürünlerin we are going to tahliyesini transport the Ukrainian grain ve out reeksport of the vasıtasıyla ports, and üçüncü through ülkelere de bunların re-exporting, naklini third sağlamaya countries gayret will edeceğiz. be supplied with the Ukrainian grain. Merhaba, Hümeyra Pamuk, Reuters haber ajansı. I'm going to ask in Hello. Turkish because that's my mother tongue. Efendim, biraz önce Biden kendi basın toplantısında F-16'larla ilgili sizinle görüştüğünü ve bu satışı desteklediğini, kongreden de onayın çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu, bunun için yani bu konuda kendinden emin olduğunu söyledi. Siz de bu konuda kongreyle çalışacağına dair herhangi bir söz verdi mi? Son senelerde Washington'da kongrede Türkiye'nin aleyhine bir hava var. Siz bu satışın onaylanacağı konusunda emin misiniz? Herhangi bir takvim belirtti mi size? Bir de çok kısaca ikinci olarak bu İsveç ve Finlandiya Hümeyra ile acele etme. Bir önü bir halledelim. Şimdi Şimdi biliyorsunuz parlamentolar You are. hemen bir cevaplayacağım. I'm going to answer your question right Parlamentolar away. sıkıntılı süreçlerin yaşandığı yerlerdir. The parliaments are the places burada where da difficult times tabii are observed, Sayın Başkan and elinden gelen adımları Here, atacağını, Mr. President tabii said that sadece he olay would take demokratlarla the necessary malum steps bitmiyor. forward in his Bir de capacity. cumhuriyetçiler Of course, var. we're not only talking about the Benim de Democrats, we also have geçen the hafta Republicans. geniş bir ekibim A large Amerika'daydı. delegation from Turkey orada gerek cumhuriyetçilerle gerek was in the United States. demokratlarla They talked görüşmeler to the Democrats yaptılar. as well as the Republicans in Şu anda da Congress. biz tabii Sayın Biden'la And dün akşam we've yaptığımız had a görüşmeden bilateral sonra meeting last night with President heyetlerimizi Biden. In gerekirse the yine aftermath, göndereceğiz our ve delegations orada will cumhuriyetçilerle de görüşmeler be again yapmak sent suretiyle to the United onların States da to talk bu to the konudaki Republicans in desteğini order to almamız halinde cultivate their support. inanıyorum And ki if that shall happen, Sayın I Biden'ın believe bu konudaki samimi gayretleri Mr. Biden's ciddi bir sincere destek efforts will bulacaktır. enjoy Onun için de a significant gecikmeden amount of support hemen from bir Congress. heyeti And I ayrıca believe, Amerika'ya without göndereceğiz. any further delay, I'm going to be sending forward Teşekkürler. another İkinci sorum, delegation. İsveç ve Finlandiya ile yapılan anlaşma içerisinde bunun uygulaması Türkiye açısından nasıl olacak? Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'dan atmasını istediği bir takım adımlar var. Bunların belli bir süre içerisinde atılmadığını eğer görürseniz, Türkiye onay aşamasında bu iki ülkenin NATO'ya onaylanması, alınması noktasında tekrar veto hakkını kullanabilir mi? Bu söz konusu. Teşekkür ederim. Ya tekrara zaten gerek yok. Yani
biz No parlamentomuzdan repetition is required. bunu geçirmedikten sonra If we don't zaten bu iş have yürümez. this ratified by our Önce parliament, there is no way out. İsveç ve Finlandiya First, Finland üzerine and düşen Sweden görevleri will onlar have yerine to getirmeleri lazım. deliver the Ki bu zaten pledges metin içerisinde yerini alıyor. they were committed to Onlar within the memorandum. bu They have görevlerini to do what is yerine necessary. getirmeleri halinde On the occasion biz that de ne they yaparız? deliver Bunu their parlamentomuza pledges, we göndeririz. will send this Ama memorandum to bunlar our eğer parliament for yerine ratification. getirilmezse But if the pledges will bunun not tabii be delivered, parlamentomuza of gönderilmesi de course, söz konusu it değil. won't be possible for this Biliyorsunuz memorandum to Makedonya find its way to the ne parliament. kadar You know zamanda that Macedonia NATO'ya girebildi? managed to 11 be artı a 9, member of NATO. 20 yılda NATO'ya girebildi. How long did it take? 20 years. Bu şöyle 11 süreci plus 9. çok çabuk 20 years. işleyen ben And this istedim is not oldu a process that süreci can be değildir. easily finalized. Onun için I want it, so I'll have it. No, it's not the İsveç de case. bunu biliyor, Finlandiya Sweden da knows this, bunu and biliyor. Finland knows this too. Ve bunun bilinci içerisinde de And, bu adımları within this understanding Tabii and within öncelikle this tabii bu consciousness and awareness, if you PKK, will, they will take these steps YPG, forward. PYD, FETÖ, PKK, bu PYD, terör YPG, örgütlerinin FETÖ, all these terrorist silinip organizations atılması will have lazım. to be Bunlarla eradicated. ilgili They de need to be wiped yasal out. düzenlemeleri bir And an they have önce to, bitirmeleri lazım. carry out the legislative amendments in order to do that. A Haber Rüya Akkuş. Efendim İsveç ve Finlandiya'dan devam edelim müsaadenizle. Rusya'ya karşı bir hamle olarak aslında NATO üyelik süreçleri başlatıldı. Tüm bunların yanı sıra Rusya'dan da bir karşı açıklama geldi. Agresif bir politik olarak bunu değerlendirdi. Bir yandan da az önce Joe Biden yapmış olduğu açıklamasında Rusya'ya karşı çok sert sözler kullandı. Ve hatta Avrupa'daki varlığına karşı biz kendimizi güçlendiriyoruz dedi. Tüm bunları alt alta koyduğumuz takdirde Türkiye ile Rusya'nın arasındaki ilişki savaşın başından beri aslında normal bir süreçte ilerliyor ama Türkiye'nin bir NATO müttefiki olduğunu düşünürsek, bu sert açıklamalardan ve kararlardan sonra iki ülkenin ilişkileri nasıl şekillenir? Teşekkürler. Sert açıklama derken? Sizden önceki liderlerde Biden, Boris Johnson biraz daha Rusya aleyhine diyelim öyle açıklamalarda bulundular. Daha sert konuştular Rusya için en azından. Değerli arkadaşlar, To know what the hard reaction was all oluşan about. Distinguished bir hukuk friends, var. we have a Yani set bizim of relations that have Rusya'yla emerged. İkili ilişkilerimiz var. We have bilateral relations with Ama bunun Russia, yanında but at the same time, tabii Ukrayna'yla da we ikili have ilişkilerimiz bilateral var. relations with Ukraine. Dolayısıyla And biz siyaseti denge politikaları we üzerinden are yürütmek leading istiyoruz. Kavga our politikaları politics üzerinden değil. on a basis of Ve stability bizim instead gerek of a savunma basis of sanayi conflict. noktasında, So whether it be the defense gerek industry, whether enerji it be noktasında the bizim şu anda energy, doğalgaz for example, enerjisinde in terms of natural gas, %40'ı aşkın we are doğalgazımızı biz supplied Rusya'dan by temin Russia ediyoruz. up to 40%. Aynı şekilde şu anda nükleer enerji And santralimizi we Rusya are ile beraber jointly yapıyoruz. constructing our first Akkuyu'da. nuclear power plant in Bunlar Akkuyu bizim için region. büyük önem arz ediyor. These are very Biz bunları bir significant kenara issues for koyamayız. us, and we cannot just set them aside Dolayısıyla overnight. da süreci takip edeceğiz. So we will Bu monitor the süreç process, içerisinde and in siyasetin this process, bu we will kazan esasına try to base göre our politics şekillendiğini ele on a aldığımız scenario zaman of win-win for mesele all kalmaz. parties involved. And if that shall be the case, there will be no concerns whatsoever. Hello, sir. You are one of the very few NATO leaders who seems to have even brought up the prospect of pursuing a diplomatic solution for the war in Ukraine. Other leaders like Joe Biden, Boris Johnson, they're emphasizing almost exclusively the military component. Biden just this afternoon announced new missile systems being deployed to Ukraine by the U.S. What accounts for this difference in philosophy, and do you think the path being chosen by the U.S. and the U.K. is overly aggressive and is going to prolong the war? bakalım benim dilimden anlayacak mısın? Well, I will try to Biliyorsun, respond. her And hopefully yiğidin you will understand my language yoğurt through yiyişi interpretation. Sizde de var The mı böyle bir proof is söz? in the eating. There is a method and there's a Sizde style de of böyle bir söz var everybody mı? doing certain things. Do you have such an expression or a similar expression? Proof is in the pudding, I think, would be the English expression, but close enough. Sizin söylediğinizde efendim Dolayısıyla proof is in the tabii eating diye burada bir Boris söz var. benim çok sevdiğim Boris bir is dostum, a close friend of arkadaşımdır. mine. It's Onun a good bakışı friend of öyledir. mine. And Benim he has his bakışım da own bu perspective. He şekilde. has his own style of doing Ama things. dediğim And I have gibi my own style of burada things. denge politikasının diplomasiyi şartlarına göre iyi We işletmenin have to establish çok daha a faydalı politics based on olacağına a balance. inanıyorum.
And ve I need to win-win. believe that Buna diplomacy göre should be adım pursued. atarsak And if we take steps buradan forward çok daha on a hayırlı win-win kararlar scenario, çıkabilir. everybody Onun will için de enjoy more yoğun bir auspicious şekilde decisions Sayın and Putin'le, results, I Sayın believe. Zelenski ile And so that's why we're görüşmelerimi talking to devam Mr. ettiriyorum. Zelensky and Mr. Putin on a Haftada bir, continuous 10 günde basis. bir kendileriyle And telefon once a görüşmelerim oluyor. week or every 10 days Bunlardan we da have netice telephone alacağımıza inanıyorum. conversations with them, out of which I believe we will cultivate some results. Ela Sezen Haber Global. Ela Sayın Sezen Cumhurbaşkanı Haber zirvede Global. Mr. President, ittifak üyesi during the Yunanistan'ın summit, gayri askeri Greece, statüdeki adaları silahlandırmasına ilişkin konu gündeme geldi mi? did you talk Öte about yandan Greece, the fact that Biden'la they olan are, görüşmenizde Amerika Birleşik weaponizing Devletleri'nin the, Yunanistan'da açtığı occupation üslere islands ilişkin bir in konuşmanız Aegean? oldu mu? And did you Teşekkürler. also talk about the bases that the US is planning to Tabii open up in Ukraine? Yunanistan'ın malum Greece son dönemlerdeki tutumu has adopted bizim an attitude siyaset quite anlayışımıza recently asla which uymuyor. never complies with our Ve son way dönemde of doing özellikle politics or leading kendisine politics. İstanbul'da verdiğim yemekten sonra After the dinner that we teklifte had bulundum. enjoyed together in Bundan Istanbul böyle with him, I offered him biz something. aramızdaki I told him ilişkileri to ikili yapalım. have bilateral Üçüncü relations kişileri between two aramıza countries and never to sokmayalım involve third parties dedim. whatsoever. Fakat buna rağmen Amerika'da But Cumhuriyet despite that Senatosu'nda fact, he went to yaptığı Congress konuşmayla and he delivered bizim a bu statement there anlaşmamızı whereby 2 hafta, he 3 hafta sonra just maalesef tamamen tersine dönüştürdü. reversed the agreement that Sadece we have onunla da seemed kalmadı, to have Davos'ta reached aynısını in a matter yaptı. of 2 weeks or 3 weeks. And he Onunla went da to Davos in kalmadı Switzerland. He did the same. ve bir taraftan And it wouldn't suffice. adalar, On adacıklar the one hand side, buralara özel ziyaretler he has been paying yapıp special visits to bu the özel islands in the ziyaretlerde Aegean. de And during these silahlandırmalara special visits, gitmek gibi bir gayretin içine he's invested girdi. himself in Bu adalar, such efforts to adacıklar arm these little gerek islands or isles. Lozan gerek These islands are Paris being protected Anlaşması'na by göre Lausanne treaties ters bir or olaydır. Paris Yani agreements. oraları And this is silahlandıramazsınız. contradictory to these Ama treaties and Yunanistan agreements. You cannot böyle arm bir those adımın içine islands. girdi. But Greece has taken Bir de such an ifade effort ettiğiniz gibi and bu such 5 a step artı forward. 4 And as you've yani stated, Amerika'nın 5 plus burada 4, üst kurma olayları there are attempts ki by the United States to bu sorulduğu establish zaman bases alınan on these cevap islands. şu, And when we ask about Rusya'ya this, karşı. we always get answers. Tabii bu So da these are being benim established halkım against bunları pek Russia. But my people would not swallow this. My Niye? own nation would Neden? not buy this. Why? adama sorarlar ya niçin? Why is the question? Çünkü biz barışın egemen olduğu bir dünyayı eğer We want to tesis build a edeceksek, world where peace kuracaksak, prevails. If we are o going zaman to bu work for adımlar that, niçin then atılıyor? why are we taking these steps forward? Ve buna Would be tabii the question to ask. olumlu bakmıyoruz. And we don't have Ve a bunu da positive approach yaptığımız towards ikili this. görüşmelerde And we have liderlere always been vocal söyledik. about this during the bilateral meetings we've had with the leaders. Sultan Akdoğan, ATV. Efendim zirve öncesinde ben biraz iç siyasete yönelik bir soru sormak istiyorum. Zirve öncesinde muhalefetten özellikle sizin İsveç ve Finlandiya'ya karşı tavrınıza yönelik neden karşı çıkıyoruz diye bir eleştiri geliyordu. Siz de biraz önce altını çizdiğiniz Salı günü imzalanan mutabakatla Türkiye'nin terörle mücadelesine yönelik somut ve sağlam garantiler aldık dediniz. Bu Türkiye'de yine muhalefet cephesinde yankılandı ve bunun bir geri adım, bir taviz verilme olarak şeklinde eleştiriler geldi size. Siz bu eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Taviz neresindeymiş? Where's the concession? Yapıyorlar efendim. Bu Where do we see the Türkiye'nin concessions? çıkarlarına yönelik Well, bir this is what they Muhalefetin- say. The opposition muhalefetin parties are always talking hiçbir zaman about the iktidara concessions or the compromises that siyah were değil mi? given by Turkey. Beyaz der. Beyazsa Well, the siyah opposition der. always speaks about Hiçbir zaman different olması things. He gerekeni says veya they doğrusunu call something white söylemez. whereas Türkiye it's muhalefeti black, and they böyle. call what is Ama black şimdi white. bütün The Turkish belgeler opposition is all zaten about that kind ortaya of a konuldu, diversion. konuluyor. All of the documents are Ve there for them to dünya observe. bu Everything is olaya out nasıl there on the table. baktığını And herkes everybody çok açık, knows samimi how olarak we can görüyor. approach Ve the şu an situation itibariyle in a sincere bizim fashion. buradaki And tavrımız, our attitude here, attığımız our adımlar stance here, ilgi uyandırdığı gibi bütün have been drawing liderler attention, noktasında is herkes receiving de close interest takdirle from all the karşıladı. leaders, and everybody is Ve very bizler de appreciative of what we terörle have done. mücadelemizin And
Türkiye We have dışındaki accomplished ayaklarını significant gains in bütün fighting belgelerle terrorism, beraber especially outside kendilerine Turkey. And we have takdim talked ettik. about our Flash belleklerle beraber fighting video kayıtlarını against da terrorism kendilerine through verdik. all of the Ki evidences oradan that were bunları amassed. izledikten sonra Flash drives, bu işi çok video daha iyi recordings, anlayacaklar. footages, Şu anda and, zaten the written documents. They İsveç'teki will be able to appreciate what's going on even further. terörist yanlıları, The terrorist supporters terör in yanlıları Sweden, ciddi the manada şu terrorism anda supporters in Sweden çılgındalar. are actually Ama ne yazık ki going bizim crazy. iç muhalefet But bu işlerden the pek Turkish memnun değil. opposition are not very Onları happy da to dönünce see anlatırız. what's happened. And when we go back, we shall be talking about them as to what has happened. Sena Alkan Haber. Sayın Cumhurbaşkanı konuşmanızın başında 73 teröristin iadesi için İsveç söz verdi dediniz. Bunu biraz açar mısınız? Çünkü İsveç daha önce iade taleplerine olumlu yaklaşmamıştı. Bu süreç nasıl işleyecek? Daha önce onlar 60 Previously, they have pledged 60 the teröristin extradition of 60 iadesi terrorists. konusunda bazı müzakerelerde idiler. They were negotiating, Şimdi let's say, ise not bunu pledge, but negotiating. 73'e But now the çıkardılar. number has Bu gone up to müzakereler 73. esnasında During these bakalım negotiations, bu they have verdikleri sözü yerine pledged the extradition of getirecekler mi? 73 Biz de terrorists, and we takipçi will see if they will keep their promises. Betül Usta Sabah gazetesi. Efendim Usta, Biden'la sabah bir değil. önceki yüz yüze görüşmenizde During your Roma'da previous, bir stratejik işbirliği bilateral mekanizması kurulması discussions with kararı Biden in vermiştiniz. Rome, you had decided Ankara, on Washington establishing a hakkında bu strategic bağlamda cooperation görüşmeler scheme. sürüyor. Bu yıl Sayın Dışişleri Ankara Bakanı and Mevlüt Washington DC are Çavuşoğlu'nun discussing this. heyetiyle And birlikte this year, Amerikalı Mevlüt mevkidaşı Çavuşoğlu of Blinken'la Turkey went bu to marjda the US with a görüşmeler delegation yapmasını da and he had bekliyoruz. discussions, Askeri, Blinken. siyasi, adli Now, ve we ekonomik expect dosyalar burada progress on derinlemesine this, ele alınıyor. and Bir judicial taraftan da files are being tackled Türkiye, as part of this ABD'yi process. At the same hasımlarıyla yaptırım yoluyla um, mücadele yasası yani katsa kapsamına Katsa, koyuyor. I mean, Görüşmenizde Katsa is bu da a, bu scope kapsamdan where Türkiye'nin Turkey çıkartılması is- konusunda and gündeme I mean, geldi mi? Turkey is Teşekkürler. being, Yani bu included in görüşmelerde the scope. katsa konusu gündeme gelmedi. During these discussions, there Ancak were Dışişleri never Bakanlarımızın any issues kendi raised aralarında with regards to yaptığı CATSA. görüşmelerde But during the olumlu deliberations gelişmeler conducted var. between the foreign secretaries, there are some positive developments, I can say. Dear Mr. President, Lauri Nurmi, journalist from Finland, are you saying, or let's say threatening, that Turkey will stop the ratification process if Finland won't send back people you have named as a terrorist, or change its legislation? For example, our government have already said that we are not able to change our legislation or send back those people you are asking from us. Thank you, Mr. President. Thank you. Ben tabii Of course. bana verilen söze bakıyorum. Eğer I'm just looking at the verilen promises söz given to me. yerine If gelmezse the promises o won't be zaman kept, sözleşmede ne varsa then whatever onun is gereğini on there yerine getiririz. in the contract, in the memorandum, şimdi we will act Bu teröristleri accordingly. bize vereceğinizi bize söz veriyorsunuz. You are pledging the extradition of Yasaları these terrorists. değiştireceğinizi You are söz pledging that veriyorsunuz. legislative amendments will be Eğer bunlar carried out. yerine If gelmezse they won't be delivered, kusura bakmayın. then I'm sorry, pardon me. Verilen söz yerine gelecek. You have to keep your Şahsiyetli promises. siyaset, If you are şahsiyetli dış politika you're budur. leading a dignified Eğer bu yerine array of gelmediği politics, and takdirde if you are o zaman leading a Türkiye'de dignified foreign policy, verilen sözü neyse o sözü tutar. you have to keep your Yapılan promises. bu. Then Turkey will keep her promises. This İsveç is de what we have aynı agreed şeyi on. söyledi. Sweden has stated the same Finlandiya thing, da aynı şeyi and söyledi. Finland has said exactly the Bu same thing. sözlerini tutacaklar. They will keep their Ha, promises. Erdoğan da and then verilen sözünü Erdoğan eğer will keep tutmazsa his promise. If I Erdoğan'a don't keep da my promise, gereken hesabı then sor. you can hold me accountable. Thank you, Mr. President, for taking my question. The NATO Charter sets out a commitment to safeguard the freedom of the peoples, founded on the principles of democracy, individual liberty, and the rule of law. Turkey was once the world's worst jailer of journalists. It is consistently ranked among the countries with the least press freedom and freedom of opinion in the world. More than 1,000 human rights lawyers have been arrested following the coup. You have suppressed opposition to your rule. Turkey, under your leadership, does it really fit in NATO? Bunu diyen kim?
Sen? Who says this? Are you asking where I'm from? Who's saying these things? Freedom House, Amnesty International. Freedom Human Rights House Watch. önce kendisini sorgulaması lazım. Do you, Kendisini The sorgulaması Freedom lazım. House will have to Bunlar analyze öncelikle themselves first. They have to Türkiye'de question 40 themselves. yılda 40 In the bin last vatandaşımız 40 years, öldürüldü. these Şu anda Diyarbakır anneleri terrorists have killed 1100 40,000 gündür civilians. And mothers of HDP'nin kapısı Diyarbakır önünde have been evlatlarını bekliyor. waiting for their children Bu before anneler the doors of a political çocukları party known by 12 the yaşında, abbreviation 13 HDP. yaşında, 14 yaşında Their dağa children are kaçırılanlar. 13, 14 and 15 years Nerede bu of age Freedom and they House? were snatched away to be taken Önce gelsin up bir to the defa mountains. o Where's the Diyarbakır Freedom House? annelerini They bir ziyaret should etsinler. come and visit the mothers Bu of anneler Diyarbakır neyi and bekliyor to orada? hear these stories from those mothers. Kaçırılan What are they evlatlarını waiting bekliyor. for? They are waiting for their children who were Peki kidnapped from bu them. evlatları kaçıran bu HDP'liler, bu PKK'lılar, bu members of HDP YPG'liler, political party, the PKK bunlar bunu özgürlük members, adına mı the yapıyor? PYD Bu nasıl members, özgürlük? are they doing what they're doing Bir in the defa name of özgürlüğün freedom? tanımını iyi bileceğiz. We have to Özgürlük, do the definition of benim freedom özgürlük correctly. alanımın Freedom sizin özgürlük and my alanınıza freedom kadar. ends where your freedom Sizin özgürlük begins. alanınız da Your benim freedom özgürlük alanıma kadardır. is up Ve to bu where my anlayışla freedom eğer bunu sürdürürsek is. netice We can alabiliriz. only cultivate Ama results bugün with this, Türkiye'de bir understanding Kandil in gerçeği mind. var. But there's Bu a fact Kandil in Turkey, which gerçeğinde is the de Kandil Mountain. 13, 14, And 15 there, on yaşında top of that kız mountain, çocuklar the daughters of 13, dağlara 14 and kaçırılıyor 15 years ve of bu age are being dağlarda kidnapped on top of the boyları kadar mountains, silahlarla and they are bunlara being eğitim trained yaptırılıyor. by, Acaba bunları biliyor musunuz? terrorists Acaba to Freedom use House weapons just bunları ne as kadar tall takip as etti? them. I wonder how knowledgeable is Freedom House about these issues? that is whataboutery with respect, Mr. President. What about the journalists you've jailed? What about the civil rights activists you've jailed? The human rights lawyers that you have jailed? Benim şu anda ülkemde In my country, cezai bir durum olmadıktan sonra nobody is incarcerated hukuk without any noktasında criminal herhangi reasoning. bir cezai yaptırıma muhatap olmadıktan sonra If you're not subjected to gazeteci, any kalemşör, legal sanctions, fikir, bunlardan nobody cezaevlerinde olan has been yok. incarcerated due Hepsi to the bunların things they have written, sadece due to the bir criticisms they have dezenformasyon. voiced, and Bunları biz due to the yürütmeyiz. things they have stated. All this is about disinformation. We will never forget about this. Jan Andersson, Swedish Radio. Mr. President, I have a question according these guarantees that you have received from the Prime Minister of Sweden and even the President of Finland, according to the 33, as you put it, terrorists as a kind of an extradition to Turkey. And what's the difference? What's the difference 73 between actually. 33 and 73? Yes, please. Thank you. 73. Not 33, 73. 73. Okay. Can you please Ya bunların bize verecekler. They will be Onların sözü extradited to us. ve bunlar yazılı That's what kayda they have da pledged. girmiş vaziyette. Now that Dolayısıyla pledge is in the verdikleri records sözü on the memorandum, yerine so they getirecekler. will have to keep their promises. Okay. Rama Sofia Rajji, United States Press Agency. I'd like to ask you a question about diplomacy. It is a one-of-a-kind situation because you have lifted the veto to Finland and Sweden 2 days ago, and we're living a momentum and historic moment if the membership is validated. And at the same time, you're one of the rare leaders keeping both conversation and communication with President Zelensky and President Putin. And you have also been implementing effective unlocking humanitarian corridors during this war. So how can we call this new fashion of diplomacy that you're implementing? Because this is very, very new for me. And what are the next steps? Because you said that you're gonna focus on getting a ceasefire. Thank you. Teşekkür ederim. Her şeyden önce First ben and bir foremost, siyasetçiyim. I'm a politician.
40 yıllık bir siyasi geçmişim var. Belediye career as a başkanlığından politician dates back başbakanlık, to 4 decades. I've cumhurbaşkanlığına been the kadar mayor, bu süreci and then yaşadım. the prime minister, and Ve then the president of siyasette parti Turkey. teşkilatlarının And I have lived through en different alt processes tabanından in tırmanarak party bu organizations. I makamlara was so geldim. little, and I climbed my Dolayısıyla way bir şey up, öğrendim. leading to presidency. And all Siyaset, throughout that process, I learned one kavga thing. gürültü işi değildir. Politics is not all about conflict and fighting. Siyaset You don't need daha çok chaos. eğer barışa But endeksli if ise you are burada focusing dost on kazanmanın establishing gayreti peace through your içerisinde politics, olacaksınız. you always have to work Ne to kadar gain düşman your kazanırsanız friends. The more siyasette o kadar adversaries you shall kayıpsınız. gain, the more you will lose in Şimdi the realm of politics. ben Sayın Putin'le geçmişim eski. We go back with Mr. Zelensky Putin ile a daha long yeni. time. And Zelensky, Sayın our relations Zelenski'nin with Mr. Ukrayna Zelensky are quite new siyasetindeki because geçmişi his çok career eski değil. in the Ukrainian politics Fakat is not very siyasette Ukrayna'da iş başına geldiği andan is not very itibaren de old. ilişkilerimiz And ever yoğun bir since he şekilde became devam the etti. president of Ukraine, we have Sayın managed to Putin'le daha establish eski. quite intensive relations. But we Şimdi date ortada bir gerçek back var. longer with Mr. Putin. Burada biz There's a eğer fact there we have to bir admit arabuluculuk to. If yapacaksak we are going to be en önemli mediators, adımlarımızdan bir tanesi de ne one of the oldu? fundamental steps to be taken Ukrayna'nın forward was temsilcileriyle to Rusya bring the Federasyonu'nun Ukrainian temsilcilerini delegates and the İstanbul'da Russian bir araya delegates getirdik. all together in Istanbul. Onları görüştürdük. We've had them Ve görüştürmek sit down suretiyle and de talk. yeni bir And süreci through these discussions, memnuniyetle başlattılar. managed to Ben istiyorum ki launch a bundan new sonraki process. süreçte de I hope and pray bunu that in the hızlandırarak devam aftermath, this ettirelim. process Hele will be hele accelerated even bu further. tahıl krizinin And olduğu bir dünyada hopefully in a world where we have the bizler grain crisis, gerek Rusya gerek Russia Ukrayna'dan and Ukraine bunları çıkartabilirsek will come inanıyorum ki şu to anda some sort of a tahılın place where sıkıntısını we will çekenler, be able to take those buğdayın, grains out arpanın, of those ayçiçeği ports yağının in order to vesaire supply the burada bir people who are rahatlamayı suffering the lack yaşayabilirler. of these commodities and help them heave a sigh of relief. Assalamu alaikum, Johri Bashkar. Aleykümselam. My question is about Syrian operation in Syrian, northern Syria. So Sweden and Finland confirmed about the Turkey's concern about the terrorism. So do you think that that new coming operation will be understood by international society? Thank you. Uluslararası camianın anlamayacağı bir operasyonu yapmayız. I think we won't Uluslararası carry out camianın an operation anlayacağı where international dilden community will onların not anlayacağı operasyonları understand or will yaparız. not appreciate. Türkiye We bu will carry out konuda ciddi operations which can be tecrübelere understood sahiptir. and grasped Hiç by the endişe international etmeyin. community. We are experienced enough, so don't be concerned. Don't worry. Natalia from the Catalan News Agency. I wanted to ask you about the meeting today with the Spanish President Pedro Sánchez. I wanted to know your assessment on the relations with Spain, and also if you have any update on the delivery of Spanish weapons. Thank you. İspanya bizim her şeyden önce Spain, çok samimi more bir than anything dostumuz. else, is a very close friend Ve of ours. en hassas And dönemde, en during the kritik most trying dönemde times, during the most biliyorsunuz, delicate and critical times, Patriot'ları ülkemize they have yerleştirdi. supplied Turkey with Diğer Patriots. NATO'daki ortaklar Other alıp partners götürdüler in NATO bataryalarını. took away Ama their İspanya missile batteries, götürmedi. but Spain Hala onların didn't do bataryası that, and we still Türkiye'de have duruyor. that equipment in Bundan dolayı Turkey. milletim adına, And I would like to devletim adına thank Spain once again on behalf of my özellikle people, on behalf Sanchez'e of my state, but şükran especially Prime borcum Minister var. Sanchez. I'm ever so Tabii grateful. bir de biz İspanya'yla bir adım attık. And we had taken a step O da forward with Spain, uçak gemisi which is about olayını building of an aircraft gerçekleştirdik. carrier. Ve İspanya ile birlikte And with Spain, uçak gemisini yaptık. we have Şu anda Anadolu uçak gemimiz constructed suya indirildi an ve öyle aircraft zannediyorum ki bu carrier yıl by the name içinde artık Anadolu. seferlerine de And it başlayacaktır. will begin Daha çok seafaring as of this year, SİHA'ların hopefully. inip kalktığı, It will helikopterlerin be inip an kalktığı aircraft bir carrier uçak where the gemisi helicopters or ve the bunun dışında da drones yine will land and bizim take şu an off. itibariyle And outside of this, yani 15 milyar
doları We have aşkın a trade volume of bir about $15 ticaret billion hacmine between the sahibiz. two countries. Hedefimiz bunu 20 Even more milyar than dolara that. And we have the goal çıkarmak of increasing that ve number up to bu $20 konuda tabii billion. Sanchez'in özellikle And I know buradaki devlet adamlığı Pedro önemli rol Sanchez is a oynuyor very ve important bu statesman, toplantı and this is very vesilesiyle de instrumental. His statesmanship is very değerli instrumental dostuma, in achieving aynı these zamanda goals. Kral And I would like to Felipe'ye thank de my distinguished friend yine and şahsım King milletim adına Felipe VI şükranlarımı once again on bildiriyorum. behalf of myself and on behalf of my nation. Evet, biraz da bu tarafa kayalım. And let's look at this part. Let's have questions from here this time. Mr. President, Keir Simmons from NBC News. In the past, Joe Biden has said some things about you that left you very angry. This week, you appear to be best friends with President Biden. What changed? And can I press you also on whether you were given any guarantees by members of Congress that Turkey would receive military supplies, for example, F-16s? Siyasette böyle bir şey olur mu? Can you possibly have such a thing in politics? Siyasette dün dündür, bugün I mean, bugün. yesterday is yesterday, today is today in Bunu politics. bu şekilde bilmemiz lazım. We should know this. Onun için de 24 saatte I siyasette mean, çok in şey 24 değişir. hours, a lot of things change in Ve politics. bu anlayışla da And with this siyaseti understanding yürüteceğiz in mind, ama we will dimdikte continue to do duracağız. politics, but we will Bu konudan stand tabii straight to, of Türkiye-Amerika course. ilişkilerinin And geçmişi the çok relations çok between Turkey and the eski. US goes way Ben back to başbakan long olmadan years. önce Before I became a prime Sayın minister, Bush'la bir süreç başlattım. I had Ve started o günden a bugüne gelen process with bir former sürecimiz var. President Bush, and things have Tabii iyi günler continued oldu, since kötü then. günler oldu. We have had Öyle good veya days, böyle bad days, Türkiye-Amerika but ilişkileri somehow de yolunda Turkey-US devam etti. relations have continued on a certain track somehow. Microphone, please. Sorry, this is the second part of my question. Just, did you get any guarantees from members of Congress that they would pass agreements to send weapons to Turkey, F-16s, for example? Şu anda işte burada bir çelişki var. Now, Şu there is an inconsistency here, demokratlar, which is, cumhuriyetçiler. there's Her iki Democrats, taraftan there's da Republicans. belli bir desteği Now, there are two almak sides, and we gerekiyor. need support from both Fakat to bütün a bunlara certain rağmen extent. But in spite of Sayın Biden this, kendinden President emin, ben buna Biden was inanıyorum. sure Burada of da himself, zaten I bunun believe, açıklamasını and yaptı. in fact he did Temennim make odur an ki explanation to the dostluğumuza, secretary, and I dayanışmamıza hope yakın that bir neticeyi a result çıkartalım. will suit our closeness and friendship eventually. Thank you very much, Mr. President. Nick Schifrin from PBS NewsHour. If I could go back to the question of extradition, the agreement that you signed with Finland and Sweden says that Finland and Sweden will address the extradition requests. It does not say that Finland and Sweden will confirm Turkey's extradition request. So are you asking Finland and Sweden to go beyond the language that you've agreed? Şimdi metni okudunuz. Now, you have read Buna the göre text. ele alacaktır. If it says they Veya will tackle verecektir, this, vermeyecektir. or they will extradite Tabii or not. bizim I ne mean, anladığımız the thing is, önemli. what is important is Görüşmelerde, what we understand, konuşmalarda and what's important is ne what we anladığımız discuss önemli. during our Ve meetings bununla and ilgili deliberations olarak with da them. İsveç And regarding this, bu 73 kişiyi these güncelleyerek 73 people, bize vereceğinin Sweden sözünü bu gave metinle us a verdi. promise through this Verir text veya that they will vermez. update these things Biz about şimdi bu these metin 73 üzerinden people bunun and will takibini extradite them. yapacağız. They will either Ona extradite göre de or not. kararımızı The thing is, we will vereceğiz. follow things up based on this And text, sir, and sorry, we just to will follow take a up, decision you talk about how accordingly. you want the world to respect Turkish judicial system. You cited that earlier to a question. If the Finnish and Swedish judicial systems themselves do not allow the extradition, will you respect those judicial decisions? Biz bunların özellikle terörizme, bu yargı When sistemleri it comes to terrorism particularly, çanak tutuyorsa if their bunu judicial açıklasınlar. systems Yok terörizme, pave the way for terrorism, yargı they should sistemleri explain çanak how. tutmuyorsa bunu da If not, açıklasınlar. they should Bizim explain ülkemizde how. In our teröre country, ve terörizme bizim terror yargı and sistemimiz terrorism in our judicial asla system çanak tutmaz. is not Ve allowed for teröristlere in any way yönelik at all. bu konuda And in yasalarımız, our system, yasal our düzenlerimiz legislation,
gayet Our serttir. regulations are quite harsh Gereği when it comes neyse to bunun gereğini de terrorists. yaparlar. And our judicial system Temenni does ederim ki what needs to be done Finlandiya ve about such İsveç'te people. And I kendi hope that ifadeleri Finland and bizim Sweden, yasalarımız bu konuda serttir. they said it Gereğini themselves. They said our yaparız legislation is harsh too, and we diyorlar. will do what it takes. This is Öyleyse what biz de they said. gereğini bekliyoruz. So we expect them to do what it takes. Arkadaşlar, So dear colleagues, kifayeti dear müzakere friends, olmayacak mı? won't we approach an end? Thank you, Mr. President. Defi Kutsokosta from Euronews. I would like to make a question about Greece because we saw yesterday after your meeting with the American President Joe Biden that the need for the stability in the Aegean has been discussed. So what exactly has been discussed? And this means that we should expect a de-escalation of tensions in the region or even a meeting or a new approach with the Greek Prime Minister? Thank you. Yani Yunanistan Now, when it comes to Greece, germedikten sonra biz as long as germeye Greece doesn't cause meraklı tensions, değiliz. we're not dying Ama to şunu create söyleyeyim, any tension ourselves. 147 Let me tell you kez the following. hava sahamızı ihlal eden 147 times is the Yunanistan number where bunun Greece hesabını violated our vermek airspace, durumundadır. and they have to explain Onun için de themselves. 147 kez I'm hava talking about sahamızı ihlal edeceksin. 147 times Ve of buna karşı violating our airspace. Türkiye'nin So you hava do this, kuvvetleri de and then gerekli olan vis-a-vis cevabı this, verdiği zaman the rahatsız Turkish olacaksın. aircrafts Böyle bir şey yok. respond to this and you will Önce feel uncomfortable about it. Yunanistan bunu bir defa No bir way. düzene koymalı. So first of all, Ve o Greece adalar, has to put things adacıklar in order buralara there. kalkıp And silahlandırmaya they gitmesi should not try to arm those Lozan islands and isles, ve Paris which is anlaşmalarına against the terstir. Lausanne Treaty and the Bu Paris anlaşmaları da Treaty. bir okusunlar. So they should open up Buna and read göre those de treaties adımlarını first, atsınlar. and they should take their steps accordingly. Señor presidente, una pregunta muy breve. Se ha hablado mucho en esta cumbre de lucha antiterrorista y quería saber si hay algún plan de la OTAN o de Turquía. Sen de İspanyolcayı bilmiyorsun tabii. ¿Continúo? Your interpreters don't speak Spanish, sir. Ah, Your interpreters in the booth speak Turkish and İngilizce. English only. Can you ask your question in English, please? You have talked many times about terrorism and the threat it's supposed to mean to NATO and its allies. And I would like to know if Turkey and NATO has plans to combat that terrorism in Afghanistan. Afganistan'daki Now, terörle mücadele noktasında Combating terrorism in biz Afghanistan. daha önce biliyorsunuz Now, regarding burada that, as you know, priorly, yani 1000'e yakın askerimiz vardı we had close to ve 1000 NATO soldiers and officers ile birlikte there. Amerika ile Together with birlikte NATO and koalisyon together with güçleri the olarak US, we were part orada of the ciddi coalition manada forces. bir mücadeleyi And verdik. we spent a lot of Ve efforts şimdi de yine there. aynı şekilde And Afganistan'daki now, likewise, yeni In sürece Afghanistan, there is a new process katkıda now, bulunma and arzusuyla we have the desire to contribute to Kabil this new Havalimanı'nın process. With this in işletilmesine mind, yönelik biz we varız. are saying Katar, that we're here, hatta we're ready to operate Birleşik the Arap Kabul Emirlikleri de airport. olmak In suretiyle fact, including güçlü olarak Qatar da and the United Arab Emirates, havalimanının in a işletimini tripartite manner, ele alabiliriz. we can possibly Altyapı, operate üst yapı the airport in çalışmalarıyla Kabul, ilgili and de we can work for gerekli olan infrastructure and destekleri superstructure work verebiliriz for the airport, and we can dedik. give Ve bu konuda support accordingly. This is what we have Afganistan said. tarafının And the yaklaşımını bekliyoruz. We're waiting Temennimiz for the odur ki Afghan party, oradan da olumlu the Afghan yaklaşım side, and we're gelirse waiting for what biz they de will say. adımlarımızı If they atacağız. approach this positively, we will take steps Evet. accordingly. President Consoy from Asca News Italy. I would like to ask one question concerning the definition of terrorism, because this is the very point of all this discussion with Finland and Sweden. Turkey had a problem with the European Union about the Turkish definition of terrorism in the Turkish judiciary system, which is not accepted by the EU. And that's the reason why the problem of the free passports for the EU was never solved. Now you are saying that Sweden and Finland will have to extradite terrorists
that you consider terrorists, but they could be not considered terrorists under the EU definition and Finnish and Swedish definition. PKK is a terrorist organization under the EU list, but the EU list does not consider terrorists the FETO organization and the YPG or PYD. So they cannot extradite people that belong to this organization just because they belong to this organization. If there are proven crimes, violent crimes, terrorist crimes, yes, but they have to be proven for those single people, single persons. So is there a problem for you, if you, Turkey, and your veto that you have removed now, if these countries decide that people that you accuse of terrorism are not terrorists under their law, under the EU definition, they are not in the list, the EU list, because they're not PKK, but they belong to this other organization. There is a problem. Is this something that would push you to put the veto again? Thanks. Terörist noktasında biz belgeleriyle beraber sadece şiddete başvurmanın ötesinde düşünün ki birçok insanı öldürmüş ve bu öldüren insanların hala terörle alakası yoktur deniliyorsa bizim zaten o ülkenin yasalarına da güvenmemiz mümkün değil. Biz bu belgelerle beraber kendilerine bunları istihbarat örgütlerimiz verir ve istihbarat örgütlerimizin verdiği bu belgelerle birlikte de bunların tarafımıza gönderilmesini isteriz ve bizdeki gerek yargı organlarımız gerek istihbaratımız bu belgeler olmadan da zaten bunları talep etmez. Olay bu kadar açık. Eğer müsaade ederseniz artık biz de dönmemiz gerekecek. Çok çok teşekkür ediyorum. İlgi alakanıza özellikle sağ olun, var olun. Türkiye eğitimiz soldan çıkış yapabilirler.